Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin meminta seberataan camat wan lurah serta koramil wan polsek di masing-masing kecamatan untuk terus melaporkan kejadian banyu pasang ke BPBD Banjarmasin. Lantaran banyu pasang biasa terjadi wayah malam hari, yaitu pukul 22 Waktu Indonesia bagian tengah sampai 3 Waktu Indonesia Tengah dini hari, sehingga bisa sigap melakukan pengawasan wan pengamanan jika terjadi banyu pasang cukup tinggi. Pemerintah Kota Banjarmasin meminta seberataan camat wan lurah serta koramil wan polsek di masing-masing kecamatan untuk terus melaporkan kejadian banyu pasang ke BPBD Banjarmasin. Lantaran banyu pasang biasanya terjadi wayah malam hari, yaitu pukul 22 WITA sampai pukul 03 WITA dini hari, sehingga bisa sigap dalam melakukan pengawasan wan pengamanan jika terjadinya banyu pasang nang cukup tinggi. Demikian dipadahakan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 22 November 2021. Ibnu Sina meminta petugas BPBD untuk terus siaga wan melakukan pemantauan ke beberapa titik atau wilayah nang rentan terjadinya calap wayah banyu pasang. Jika sudah kada memungkinkan wan volume banyu pasang semakin tinggi, maka bisa memberikan pertolongan dini kepada warga. Menurut Ibnu Sina, dalam seminggu ini volume banyu pasang cukup tinggi, bahkan saban harinya selalu terjadi kenaikan, sehingga warga pun dihimbau agar tetap waspada untuk mengatasi volume banyu nang terus tinggi saban harinya. Ya, yang saat ini setiap saat sudah aktif. Kemudian di masing-masing kecamatan, masing-masing kelurahan kan ada semua camat, lurah, kemudian juga di tingkat ini ada koramil, ya, kemudian ada polsek, dan seterusnya, ya, sampai tingkat kelurahan. Babinsa, Babinkamtibmas itu senantiasa melaporkan. Jadi sejak tanggal 18 itu seluruh lurah dan camat memberikan laporan tentang misalnya tinggi genangan air yang terjadi mungkin di malam hari, lokasinya di mana saja. Di samping dari petugas-petugas kita di BPBD terus juga memantau setiap malam yang dalam satu pekan terakhir ini air pasang sepertinya, ya, air pasang itu melanda beberapa titik di Banjarmasin.